Azul, sslam Ṛebbi Nnbi fell-awen, bonjour, lɛeslama-nwen. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef tẓallit ugeffur i d-yellan di tṣebḥit n wass-akini, dagi di lǧumeɛ n temdint n Tizi Uzzu, lǧameɛ la Nouvelle Ville, lǧameɛ diɣenni Lɛatiq, rrif lycée Faḍma n Sumer, anda aṭas lmumnin, aṭas n yimẓi llan i d-yerzan ar dinna bac ad ḍelben Ṛebbi ad d-yefk ṛṛeḥma-ines, u ad d-iwet ugeffur, ad d-iwet ugeffur, ay axaṭer akken nettwali dagi, surtout di temdint n Tizi Uzzu, imkwan nniḍen n tmurt, ibarajen qrib ad ččaren, nekkni dagini abaraj n Taksabt akka tettwalim ar deffir-i, mkul ass yettenqas. Xas iwet-d ugeffur ad d-iwet ciṭuḥ, d asmi incew kan, d arrucu i d-yettrucu akkagi. Ilaq ad neṭleb Ṛebbi, ilaq ad nqerreb lmumnin imẓillan, ilaq ad ṭelben Ṛebbi bac ad iɛiwen, ad d-ifek ageffur. Nniɣ-awen tella-d tẓallit ass-akini di leǧwameɛ, akka tettwalim ttṣawra-kini. Donc, lweqt ideg, bien sûr, akka tettwalim diɣenni, tagnawt ttɛeddayen isigna, muqlet isigna, dɣa di tlemmast uzal, presque lweqt-nni ideg d-tella tẓallit, isigna ttɛeddayen, ma ageffur yugad ad d-iwet. Mbeɛd akka taṣebḥit akini, yeffeɣ-d d iṭij, yeffeɣ-d d iṭij, ɣef waya d lɛali, imdanen ad ṭelben Ṛebbi bac ad sen-id-ifek, ad d-ifek ṭṭayfa, ad d-ifek akkit, bien sûr, ad d-ifek ageffur, ad d-iwet, axaṭer ad nettwali akka igenni yeccarji, meɛna ulac, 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 ulac lehwa. Kul yiwen amek i s-yeqqar, wa lehwa, wa d ageffur, wa d ayen nniḍen. Donc tella-d tẓallit di lǧumeɛ dagini, di temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim dagini. Donc neḍmeɛ Ṛebbi ad d-yeqbel imẓillan i yerzan s nneyya-nsen, nneyya lɛali, bac ad ẓallen u ad ṭelben Ṛebbi ad d-ifek ageffur, ncallah ad d-yeqbel. Voilà, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, bɣiɣ ad awen-id-fkeɣ akka un point de situation kan akka kan, amek i d-yella ass-akini taẓallit, donc dagini di temdint n Tizi Uzzu. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, kunwi xas anda tebɣum tilim, anda tebɣum tilim, même deg uxxam-nwen, tzemrem ad teṭelbem Ṛebbi, ad tedɛum akken ad d-iwet ugeffur, axaṭer ma ulac ageffur, akka tettwalim abaraj n Taksabt, mkul ass yettenqas, mkul ass yettenqas. Muqlet niveau ɣer wanda yewweḍ le barrage n Taksabt, yewweḍ lḥedd-is, yewweḍ lḥedd-is, même dagini, akka tettwalim dagini ar deffir-iw, akka tettwalim dagini, muqlet ar dagini, iṣubb s waṭas, xeẓrut kan ar tqendart-in anda hina i ttɛeddant tkeryas ar Iwaḍiyen, ar imkwan nniḍen, ar At Wasif. Muqlet niveau amek i iṣubb lweqt ideg, deg useggas n 2019, iwet-d ugeffur, mačči d kra. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wass-akini, donc neḍmeɛ ad d-ifk Ṛebbi ageffur, isi, ageffur ideflawen, bien sûr, d aya i nettqellib bac ad yeččar lbaraj, bac ad iriden iberdan, ad irident les cités, tudrin, u diɣenni ad d-ḥyun leɛwanṣer, ad isew lmal, ad swen iɣersiwen, ad isew bnadem, ad terbeḥ tfellaḥt, ad yerbeḥ ufellaḥ, ad rebḥen akkit wid, axaṭer akken teẓram, Ṛebbi kullec yexdem-it s waman, yexdem-as aman, yexdem-as aman, akken d-yedda deg wawal-is, donc kullec yettwaxdem s waman i s-id-yettḥayay, s waman i s-id-yettḥayay. Kul yiwen ixleq-it, bien sûr, s wakal, s wayen yebɣa, mais d aman i d ṣṣeḥ. Akken teẓram, même les recherches i xeddmen i tmura n lɣerb, wid yavancin di la science, bien sûr, zwaren-aɣ pour des raisons, teẓram kul yiwen amek ara d-yessefhem les raisons, wa d listiɛmar, wa d lgirrat, wa d taxlubt, wa kul yiwen amek ara t-id-yessefhem. Mais l'essentiel, wid yettavancin deg la recherche neɣ di lbeḥt, qqaren, ttqelliben ad ẓren ma yella deg wayyur neɣ di Mars, ma llan waman, ma llan waman, d amkan anda yezmer bnadem ad iɛic, axaṭer ma llan waman, yella l'oxygène. Ma yella l'oxygène, yezmer bnadem ad iɛic deg-s. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.